Maulate mamang pangkuar pergosi bunga bebek kobe kodam tubuh to belajari na bajari ho buti-buti ya boto-boto na dia portidio itikyo mamang pergosi bajo godam to punta alu-alu ho to punta batara guru doli batara guru patabota batara guru situtu. Ola te mamang rajani namalo nungedek kobe godang nyo punta batara guru bain no jobu se godang nyo punta bane bulan ase gabe ipaparanya na gabe nang dipaparani guru na adu-adu to punta bane bulan. Ola te mamang rajani namalo nungewek ko godang nyo punta bane bulan pag majobu se ba godang nyo punta bane sori parsori so hadiapan parsori sa buwan unang tarmara sumbolo ng sonido sumbolo ni hasuto. Maulate mamang pagkorporkosi nungewek ko godang nyo punta di bata na tulog itikyo Matahong majon tuay popohonan yang kedupong nami parbuay sa timadigi sa timatogo asa pirto din nami inuhun na ipoparan po nami sa galaraya yanak doni boruna harbuay sa tinaso marbota ale nasolaw bota itikyo amang pagkorporgosi ang diyon niya Aseboy kami si Pernitotyo di kami si Paho ni Perdagingon bajo kodang ni Dopung sa galaraya. Nakilihan mga situtuhor ko.